Inuiattut ullorsiornitsinni ullaarnaniit nunatsinni avataanilu pisorpassuaqarpoq, taakkualu takusaqarfigillattaassavagut. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, akunnerullu affaani aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Ilanngutassialli takutinnagit ullaap tungaa pisimasut nunat maani Nuummi takusaqarfigilaassavagut. Nuup toqqamimmi erfalasoq amuneqarlunilu qamutilittartoqarpoq. Soorunamilu borgmesteri aamma oqalugiarluni inuiattullu erinarsuutigut aamma atorneqarlutik. Pisarneq malillugu aamma kulturikkut suliniuteqarluarsimasunik Naalakkersuisut ullaap tungaa nersornaasiipput. Nersornaaserneqartut tassaallutik eqqumiitsuliortoq Anni Birthe Hove, nipilersortartoq, taalliortoq, erinniortoq erinarsortartorlu Ole Kristiansen aamma nersornaaserneqarluni. Anni Birthe Hove napparsimanini peqqutigalugu najuussinnaanngitsoq ernerisa Mikisoq aamma Martin H. Lyngep nersornaatiguaat. Ole Kristiansen Aasiammiusoq maanga Nuummut najuukkiartorpoq taamaalillunilu aamma nammineerluni nersornaatigullugu. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen nersornaasiinermini oqaatigaa nersornaaserneqartut ataatsimoortitsisarnerat qujassutigalugu. Taavalu ilanngutassianut saariarutta taakkua Kujataani aallartissavagut. Tupaallatsitsilluni aqqusinermi atsiinerit katattoortarluaqqallu takutitsinerat tamakkuupput Qaqortumi ullumi nuannaarutaasut ilaat. Inuiattut ullorsiornerup ullaava ilumoorsaarluni aallartittarmat qulaaluanut naalagiaqatigiittoqannginnerani kommunip allaffiata silataani erfalasulerneq, erinarsoqatigiinneq borgmester Simon Simonsenillu oqalugiarnera ingerlanneqaqqaarallarput. Akisussaaqatigiinneq inuiaat kalaaliusugut. Aaqqissuussineq illoqarfiup qeqqani ataatsimiit ingerlaqqimmat sukariivillutik nipilersortartut erinarsortartullu aliikkusersueqataasut tamarmik nipilersuut erinarsuullu ilisaqasimaneqarluartoq appisimaaqaarallarpaat. Illoqarfimmiut katersuuffigilluartagaani illoqarfiup qeqqani aqqusineq qallunaatut Torvevejimik atilik atia pisortatigoortumik allanngortinneqarpoq. Tassa siunissami taaneqartalissooq tassuunaqquunerit tamaasa. Ilissi taanna Josva Husiasenilu suliarisimavarsi illit guitarertuullutit. Suliarineqarneq qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Tassa siullermik, illuanni pulaartoq guitari ilinniarlugu taamatut, qanoq oqassaanga uanga dommerippajaatut nalilertittarami nuannersumik pinngoriartortarami. Tassuunaqquunerit tamaasa atsiinneqarnerat qanoq isumaqarfigivigit? Uanga torraasoorujussuuara qallunaatut atsersuinermut kalaallisut atsersuinerat torraagivara. Nuannareqaara aamma tulluarpoq. Inuusunnittunnut naleqqittukuluugami. Taamanikkut inuusukkallaratta aqqutinnaasaratta tassa tamanna katersortarfimmi papariarluta kimmeqqortuulikuluerluta asfalteqanngikkallarmat. Taava taamanikkut Joosukkut akkamik tassa tamakkorpassuit taanna atortaramikkit. Katersortarfimmi tappalluta. Taava allat kingornunnikuugamigit. Kalattoortartuaqqat inersimasortalerlutik nuannisartitsilaavissorput. Tassa ingerlalluaqaaq massakkut tassa, ukiut massakkut, ataaseq sinnilaarparput ingerlarusaarluta. Assorujussuaq aamma soqutigineqarami nuanneqaaq. Suminngaanneeravit? Ilulissaninngaanniit. Tamanna sui? Atuarpunga. Atuarninni maanga nuunnikuugatta. Taava qanoq ilillutit kalattoortartuaqqanut tukkartakkunni ilanngukkavit? Tassa kalattoorneq soqutigisarigakku aalluttuaannartuugakku ilanngunnikuuvunga kalattoortartunut. Sungiusaasuullunga siulittaasuuvugut tassunga peqatigiiffik. Qanoq ippa taamaat sungiusarlugit? Inequnaqaaq aamma sungiusariminarnermik imaat pikkorissorujussuuvoq ilikkapallattarnermik taava nuanniuttarpoq taava taalartaa. Uuma inequsingaarama aqariilillinga. He, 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 ho, ho, ho. Inequnangaarmat. Pikkoreqaaq. Kalaallisuunillu tulluarigamigut. Inequnaq. Qaqortormiut illoqarfiup qeqqani aliikkusersoqatigiinnerat ualilluinnarnerata tungaanut ingerlanneqarpoq. Qaqortup timersortarfiani unnuk manna aamma aaqqissuussoqarpoq. Taavalu Nuummut piinnariarta. Inuiaat assigiinngitsut assigiinngitsuni oqaaseqartut Nuummi najugaqarnerat ataqqillugulu naqissuserniarlugu Kommuneqarfik Sermersuumiit uummatini-oqaatsit aaqqissuunneqarpoq. Taanna takusaqarfigilaariartigu. Tamattami pilluarta inuiattullu ullorsiornitsinni pilluaqqoqqitta uatsinnut. Oqaatsit assigiinngitsuttaaq ullornersiornitsinni pingaartinneqarput. รัก Love Greenland. Thank you. Гадать по звёздам в тёмной башне. Goddammit tamakkusaatsit, inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Una bellissima giornata sul sole, quasi come a casa mia. Congratulazioni, congratulations, tillykke, pilluarit. Tassami Nuummi katerittarfimmi amisuni inuiattut ullorsiornermut atatillugu assigiinngitsunik oqaasillit nersorniarneqarput. Projektet er udmærket. Pilersaarusiaq ajunngeqaaq. Qamannga pisumik misigisat pappiaqqamut allariarlugit uummatinut nivinngarneqartarput. Oqaatsit uummatinut nivinngarneqartut Kommuneqarfik Sermersuumi piffissami aggersumi saqqummersinneqarumaarput. Moje ime je Johnny. Ja sam se rodio u Njemačkoj. Tyskip Kroatiamiillu kingoqqisup naluttarfimmi Malimmi atorfeqartup Toni Mikusip oqalugiaammini oqaatigaa nunarsuarmi angalalluni igasutut sulisarluni. Islandimullu pigami Kalaallit Nunaat qanilligamiuk Kalaallit Nunaanukarsimalluni. Ullorsiornitsinni oqaatsit taamaallaat ataatsimoorfigineqanngillat, allatullu aamma ataatsimoorlaartoqarpoq. Qalapput immaqa ilaa. Pingaarutigaarput uani ilaqutariittut ataatsimoorluta taavalu kalaallit inuiattut taanna unammineq kinaassutitsigut naleqassuserput, timikkut, taama anersaakkut taanna, taakkortaa pingaartuupput uagut aamma nammineq immitsinnut ataatsimoornerput eqqarsaatigalugu. Immaqa tunuatigut imaattutit ujaqqalit. Matta mamaq. Suli mattattut. Soorlu Freerfipput aamma atortaratsigu. Taavalu soorlu ilaqutariilluta. Ilaqutariit ilai maannassapput ullut ilaat. Taavalu ilai pisinnaanatik. Imaat. Ataatsimoornerput taanna assut pingaartittarparput ilaqutariiulluta. Taavalu ullut 14-ikaarluta aamma saniatigut naapittarpugut meeqqatigiilluta. Suli Nuummiinnassagut allanimmi aamma aaqqissuussoqarpoq. Tamakkulu ilagaat utoqqaat arsaatsinneqarnerat meeqqanullu tombolartitsinerit, una takusaqarfigilaariartigu. Millortarniarlutillu aalisartarniarput. Nuummi katersortarfimmi ullumi susassaaleqisoqanngilaq. Ole Berthelsenilu eqquilluarsimavoq. Akiseeraq bamsilu bamseerarlu. Taavalu una uuttortaat uniutunarneq. Taassumalu ulloq atorluarniarpaa. Nuanneqaaq mannalu sila seqinnarissuaq. Ulloq naallugu angalaassamaarunarpugut illoqarfinni. Pisussarpassuupput, suut ilaatigut ornissamaarpigit? Inussivik amisuneereerama iluamik aallartissimanngimmat maani katersortarfimmi anakkartunga taava kingusinnerulaartut takanunga anakkaqqissuugut. Ataaseq 5 kroner, tallimat 20 kroner. Pinnguaatillu saniatigut sutugassaaleqisoqanngilaq. Ilaasalu meeqqatik tombolamik misiliisippaat, taakku ilagaat Maren Louise Hansenip, ullormilu uani ornitassaaleqissamaanngilaq. Arlaannut alakkaasaqattaassaagut, programmi aamma annertugami ulloq atorluarisi. Qujanaq ilissi. Katersortarfimmiinnerup kingorna peqatigiiffiit assigiinngitsut kalaaliminertortitsillutillu aliikkutassaqartitsisut aamma alakkarpagut. Maanilu arnat peqatigiit illuutaanni piumasut kalaaliminertorlutik nerripput. Ilaallu pikkusoqaat. Neriniarlutillu utaqqisut ilagaat Miki. Taanna ullaaralaarli itersimavoq. Jeg har spillet med Hugh Kastøj. Nuup illoqarfiata nipilersortartui ullaaq nipilersoqatigaakka. Mikilu suli naammassinngilaq. Klokken 4 skal jeg spille igen. Sisamanut appisimaariartoqqissamaarpunga. Andrea Davidsenilu neriunnaarmat ornipparput, ullorsiorluarporlumi. Nuannarisorujussuaq, inuit akornanniillunga. Arsaattunillu aamma takusaavugut. Maani Nuummi assigiinngitsorpassuarnik sammisassaqartitsisoqarpoq. Ilaatigullu maannakkut aallarteqqammerput kitsertut taavalu qeersaat utoqqaat arsaatsinneqarnerat aatsaannguarlu tassa tusaavarput. Kitsertut målimik ataatsimik målerlutik naligiilersut. Arsaattullu assut aliikkutarineqarput. Qeersaallu målinut qanillisullu ima nipeqartarpoq. Taakkumi illersorneqalaavikkamik. Isiginnaartullumi pissangalaavissorput. Assut, qeersaat nuannersuugami aamma utoqqaat. Johan Hunkilu inuiattut ullorsiorluartut aamma ilagaat. Nuanneqaaq ullaarli malinnaaffiakka erfigipasoqaninngaanniit. Assut nuannerpoq, assorujussuaq misigisaq. Siornaakkuni nuannernerutippara. Ilannguisalu illersukkami atii puigungajattarpaat. Kikumaku, qeersaakkut. Tamannali soqutaavallaanngilaq. Assut nuannerpoq, nuanneqaaq. Ullorsiorneq nuannertuinnaamik kalaaliullu nuanneqigami. Sulerissamaarpit ullup ingerlanerani? Tassa arlaannikaqattaassamaarpugut. Utoqqaat peqatigiiffianni aamma nuannisartoqalaavissorpoq. Tusarnaartullu ilagaat Ole Olseni. Alutornaqaanaasiit, tassami imaattoq sukulaasarpalaaq tusarnaarlugu nuannersuugami aamma ataatsimooqatigiinnermi ilisarnaataasarami nuannivipput. Olellu ullormi uani attortisimavoq. Misigissutsikka naluara qanoq eqqaassanerlugit pilluammersimaarnermut immaqa taamaallaat eqqaasinnaavara nuanneqaaq. Inuiattut ullorsiorneq taamatut nuannivipput. Maanilumi aamma nerisassaaleqinngillat. Ullormilu maani kalaallit inuiattut ullorsiorluarumaartut qularnanngilaq. Inuiattut ullorsiornerit tamaasa pilluaqquakka. Uagut taava pilluaqquatsigit. Qujanaq. Aamma qatigisinnaagama. Ullorsiornitsinni unnuup tungaanut Nuummi aaqqissuussoqarpoq, soorlu Arne Magdalenalu unnugu unnuap qeqqata tungaanut katersortarfimmi qititsitissagamik. Nunatsinniinnaanngitsoq aammali Danmarkimi inuiattut ullorsiornerput nalliussinneqartarpoq. Nalliussisartut ilagaat kalaaleqatigut Herlev Vesterimiittut. Taakkua silagissuarmi kiassuarmilu erfalasortik siullermeerlugit amuneqarmat pingaartorsioqaat. Kalaallit pineqaatinneqarsimasut Herlev Vesterimiittut 19-iusut erfalasortik amuneqalersoq ullorsiornerminni utaqqivaat. Kalaaleq parnaarussaq Herlev Vesterimut siullerpaalluni inissinneqartoq inatsisitigut tunngaveqanngikkaluartumik 1958-imi pineqaatissinneqarpoq. Ukiullu 26 matuma siornatigut immikkut kalaallit najugaqarfeqalerput. Inuiattullu ullorsiornerminni pingaartorsiorput. Ullumi ulloq taamatut juni 21 2012 siullerpaamik erfalasoq nammineq maani amusinnaagatsigu tuttuusimaarutigalugulu nuanneqaaq ulloq. Ulloq taanna nalliukkaangat misigissutsit qaffakaasaqaat tappuanit inuiaqatigiit puigorsimanngeqigatsigit. Taannali kisimiinngilaq, alla aamma ullorsiornermini pingaartorsiorpoq. Uannut oqaatigiuminaakkaluarpoq taannartaa tassa ilaquttakka eqqarsaatigilaakka taavalu inuiattut ullorsiorlunga ullumi misigissuseq alla atorlugu iterpunga. Taanna nuannaarniarsarivunga ullumikkut nuannaarlungalu. Kalaallit pineqaatinneqarsimasut ullorsiornermini siullermeertumik erfalasortik amuneqartoq takugaat aammalu aaqqissuussiffigineqarput. Herstedvester er jo ikke kun en dansk anstalt. Vi er også en del af det grønlandske anstaltssystem. Herstedvesteri tassaaginnanngilaq qallunaat isertitsiviat. Tassami aamma Kalaallit Nunaata isertitsiveqarfianut ilaavoq. Taamaammat isumaqarpunga pissusissamisuuginnartoq erfalasuleraangatta marlunnik erfalasulertassasugut, tassami kalaallit erfalasuat qallunaallu erfalasuat. Kalaallit qallunaallu pineqaatinneqarsimasut ulluinnarni atuarfimmi sanaluttarfinnilu imminnut attaveqatigiilluarput. Akunnarminnilu anginerusunik ajornartorsiuteqaratik ikinngutigiipput, ullullu sinnera atorluarniarpaat. Unnuk mannalu kalaallit grilleripput, taavalu umimmaat neqaannik nerissallutik. Ullorsiortoqartillugu erfalasorput Herstedvesterimi siunissami amuneqartassaaq. Nunatsinni pisunut uteqqissaagut. Nunarput isorartoqigami silaasiinngissinnaasaqaaq. Maani Nuummi silagissuaq kiassuaq seqinnarissuarlu ullorsiortugut Ilulissani siallermat aaqqissuussinerit amerlanersaat Ilulissat timersortarfianut nuunneqarput. Taamaakkaluartoq nalliuttorsioriat takutitsisunut alutorsaqaat nersornaasiisoqarporlu. Qajartortunik isiginnaariat ilaat Ilulissani peroriartorsimasoq ukiulli 20 Ilulissaniissimanngitsoq naapipparput. Nuannersorujuuvoq takullugit. Sunaaffa aamma klubbeqartoq tamaat. Inuiattullumi ullorsiornermi aaqqissuussat Tinna Holmilundip ullaarnganiit malinnaavigisimavai. Allaqqaammut tusarnaariarpugut kommuneqqaat. Nuannersorujuuvoq taava hallimukarpugut ullakkorsioriartorluta. Inuiattut ullorsiornermi Ilulissani pissangatigineqartartut ilagaat kommunip innuttaasumut nersornaasiuttagaa. Nersornaat ukioq manna aamma tunniunneqarpoq. Qaasuitsup Kommuniata nersornaasiuttagaa ukioq manna arnamut nukittuumut piumassuseqartumullu tunniunneqartussaavoq. Nersornaaserneqartoq ukiorpassuarni peqatigiiffilerinermik suliaqarpoq. Nersornaaserneqartorlumi tuppalleqqavoq. Tupinnaqaaq misigisaq aamma annertoqaaq. Ippassaq allakkanik pajunneqarama tupaqaanga. Aamma taamaalitittarneq nuannarisuunnginnakku. Taava meeqqakkassarami oqarpoq kiisami tunniutiinnarpit. Ilulissani silap atoruminarpallaannginnera pissutigalugu aaqqissuussat tamangajammik Ilulissani timersortarfimmut nuunneqarput. Tassa aamma ajunngilaq. Aamma inooqataaffigineqarsinnaavoq. Kisianni silamiikkaluaruni nuannersaagaluarpoq. Ajunngilaq kisianni Kujataani nassiukkusunnaraluaqaara sialu. Timersortarfiup silataaniit inuiattut ullorsiornitsinni aamma sumiissusersiorluni arpatsitsisoqarpoq. Angutit 2,4 kilometerimut arpatsinneqarneranni 24 minutsit atorlugit arpaqataasoq naapipparput. Nuanneq. Illoqarfiup iluani aatsaat sprinti misilikkatsigu assut pikkunalaarpoq. Qanoq aallassanerluni nalunarpoq naggataata sukkatsikkiartuaannguaq. Inuiattut ullorsiornermi aatsaat arpatsitsisoqarpoq taamanna illoqarfiup iluani sumiissusersiorluni. Taamanna aaqqissuussineq qanoq igaajuk? Nuanneq. Tassa aliikkutaarpasippoq. Aqagumut nukissani sipaarneqarpalukkavit sumut una? Aqagu aamu. Takisuumik ingerlassuugut, 20 kilometeri sumiissusersiussuugut qaqqami. Arpaqataasullumi aamma allap inuiattut ullorsiornitsinni sumiissusersiorluni arpannermik aaqqissuussineq nuannaraa. Assut nuannerpoq. Sila aamma atoruminarami siallilaaq qanoq masannalaaraluarluni. Tammaanarpaat? Naamik, illoqarfiup iluaniikkami nunami piuminarnerujuupput. Makkuami qummukajaat ammukajaallu? Tassa ajunngitsorujuupput, nuannerpoq assut taamaaliornera. Inuiattut ullorsiornitsinni aatsaat taamatut arpaqataavit? Suu, orienteringimi aappi. Qanoq ippa taamanna ullumikkut aaqqissuussineq? Ajunngilaq, ajunngitsorujuuvoq aamma ullorsiornermut arlaatigut immaqa takorannequtaavoq. Ilulissani inuiattut ullorsiorneq naggaserlugu Ilulissat timersortarfiani nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aqqarnup tungaanut qititsisoqarpoq. Qularnanngitsumillu aamma amerlasuut nalliuttorsiornermi qitsissallutik anereersimassapput ilai pikinngikkunik. Unnummut allanik takutitassaaruppugut, ulloq sulinaanngimmat ullup naalluarnissaanut kissaatiginnassavatsigit. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisi.